Oke, kita coba dengan printer yang sama seri 360. Saya coba membuat video servis manualnya. Di sini kita akan memasang EJ roller. Ini gear RC nya, ini drepolenya. Oke, bentuk tray. Sampulnya dulu sebelum pasang kita minyakin. Sini dulu di atas. Di sini ada posisi lubang tuh untuk masukkan penyes. Sorong. Oke, sekarang posisinya masuk. Sudah ya. EJ roller telah terpasang. Kita ke langkah selanjutnya. Terima kasih.